Salam sejahtera dan wanakam kepada semua. Saya mengucapkan selamat menyambut Hari Deepavali kepada semua penganut Hindu. Hari Raya Deepavali adalah Hari Raya kemenangan dari keburukan, terbebas dari kegelapan dan kejahatan. Di Hari Deepavali yang tak dapat balik, jangan bersedih pula. Jadikan ia satu ujian pada kali ini. Sebagai umat beragama, mari kita menjaga toleransi dan saling menghargai satu sama lain. Raikan bersama jiran-jiran dan ahli keluarga yang ada di rumah. Dapatkan restu dari kedua-dua ibu bapa, kita dan orang yang lebih tua. Deepavali tahun ini tak sama dengan tahun lepas. Jadi, untuk keselamatan masing-masing, follow SOP yang ditetapkan. Akhir kata saya, selamat menyambut Hari Deepavali untuk semua saudara-saudari yang beragama Hindu, teristimewa sekali untuk kamu yang jauh di sana. Dan Deepavali Nalvaltakar, Nandri Vanakkam.